Makkedai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iyaro Ramalang syahrul maghfirah, uleng addampengeng dosa. Insya Allah nigi-nigi muttama Ramalang, nadapi uleng Ramalang, jangan pernah sia-siakan nasaba magi, iyena uleng Ramalang pai boy uleng addampengeng dosa, naseng Nabitta. Engka dua onroanna naddampengi dosata Puang Allah Ta'ala, di malam hari dan di siang hari. Iya. Siapa mereka yang diampunkan dosanya di siang hari? Man shoma Ramadana. Barang siapa yang berpuasa di bulan Ramadan. Iya. Nasaba teppe. Ghufira lahu ma taqaddama min dzambi. Yaddampengiwi dosana, naseng Nabitta, iyaro pura laloi. Jadi, alhamdulillah, tasukkuru idi, Pak Ibu. Temappuasa ri uleng Ramalang. Yang berpuasa di bulan Ramadan, kata Rasulullah, "Man shoma Ramadana imanan wahtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dzambi." Ini di siang hari. Jadi, ero temappuasa, insya Allah, yaddampengi dosana ko Puang Allah Ta'ala. Jancinna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang kedua, yang diampunkan dosanya di malam hari. Makkedai Nabitta, "Man qama Ramadana." Barang siapa yang berdiri di malam hari. Nah, iya nih. Nigi-nigi tau massempajang tarawih. Jadi, ero de' na massempajang tarawih, tapi de' natama okkoe. Jadi, aja tacerebeangi sempajang tarawih, Pak. Aja tacerebeangi sempajang tarawih, Bunda. Jangan sampai gara-gara jaman-jaman lino mi, na de' tolo mattarawih, boy, tabe-tabe, Pak. Tasagamai makkada tadapi mopi uleng Ramalang matu, tau pole, belum tentu, Besti. Oi, Bu. Oi, Bu. Tabe, Bunda. Ya, mapparingerrang, Bunda, mapparingerrang. Biasa toje tu ibu-ibu, ya, ko 10 terakhir bulan Ramadan, de'na nalo mattarawih gara-gara aga je. Ya? Napaham mana je tu? Pakkolingi, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Bismillah walhamdulillah. Bismillah, masya Allah, la haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa ahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasulun nabiyil karim wa nahnu ala dzalika minas salihin wasyakirin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Bapak Ibu sehat? Alhamdulillah. Narampe Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman." Makkedai Nabitta, barang siapa yang melangkahkan kakinya di satu tempat, niatna melo ilo matuntu paddissengeng, niatna melo ilo maringkalinga naseha agama, meloi maringkalinga ceramah, makkedai Nabitta, "Sahhalallahu lahu tariqan ilal jannah." Maka dia sedang meringankan langkah kakinya masuk ke dalam surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal. Alhamdulillah, iye subuh e, Pak Ibu e, puraki makkasiwiang. Lalu kemudian monroki cinampa maringkalinga naseha agama, insya Allah mudah-mudahan iyana tudat-tudatta iye cedde e, Pak. Iyana tudat-tudatta e nasaba ikhlaski karena Allah Ta'ala, monroki cinampa maringkalinga naseha agama. Mudah-mudahan iyana mancaji paraga-raga yang mengantarkan kita mati dalam keadaan husnul khatimah. Amin ya rabbal. Luar biasa, Pak Ibu, isaliwenna lagi uleng Ramalang, makkeda Nabitta, barang siapa di antara umatku nasalai bolana niatna melo ilo tudang-tudang, nappaki tudang-tudang ya, Pak. Makkeda Nabitta, nasalai bolana niatna melo ilo maringkalinga naseha agama. Appalanna tudang-tudanna ummakku iyatu, pada iya ko massempajang sunna 1000 rakaanna. Masya Allah. Iya. Purana kiga massempajang sunna 1000 rakaanna, Ibu? Oh, Ibu. Oh, matinro ni, Ibu. Oh, Ibu. Purana kiga massempajang sunna 1000 rakaanna? Arua lagi rakang, Bunda. Iya. Ipassalewe, iyaro lagi masiri'mi nasaba naitagammaki bali bola. De' je kapang nalo mattarawe iyaro bali bola. Iya de'. Loki kapang mattarawe, Bunda, mungkin melo mi appitabbo barue. Iya. Nasaba masiri' mi okko bali bola, ampai tollo mattarawe-tarawe. Itami. Alhamdulillah, tudang-tudang mi bawang, nappaki tudang-tudang pae. Jaji ero cakkaruddu e tudang-tudang, iya ko meloki matinro, tinro moki ha. Runtuni appala tudang-tudang. Ih, tai pae. Apalagi di lalenna uleng Ramalang, Masya Allah. Iya. Tidakkah di bulan Ramadan ini napalebbi-lebbi appalanna Puang Allah Ta'ala. Segala detak-detik yang kita perbuat kebaikan di bulan Ramadan ini akan dilipatgandakan pahalanya oleh Allah. Yang wajib dilipatgandakan pahalanya oleh Allah, yang sunnah pahalanya seperti yang wajib, kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baik, silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku engka hadir, aja na tomaitta. Siaga manne ko maccarama subuh ki, Pak Imam? Oh, bebas. Jadi mompo pi matanna sue to paja. Tabe iya. Tabe Puang iyaro mareppae lisu mokki hade mariga. Ye melo gammaki lo pasa ya balu-balu cappa dalle halalata hade mariga. Tabe pae. Iyaro uleng Ramalangnge, Pak Ibu, para tapahang. Depa lagi to tama uleng Ramalang, nappaki lagi melo tama Ramalang, nato mario. Masya Allah. Mario mi lagi nasaba meloki tama Ramalang. Makkedai Nabitta, "Harramallahu jasaduhu alan niran." Harangi igessa juku'na okko api paccallana Puang Allah Ta'ala. Nappaki lagi mario, Pak, Ibu. Kega je bangsa yaseng mario, Ustaz? Engke, Pak, baru-baru. Depa naumumkangi Menteri Agama, engka nake 10 kapang, oke? Ibu di? Itu buktinya nasaba mario. Oh, alhamdulillah, inilah doa baginda Rasulullah 2 bulan sebelum masuk Ramadan, tuli Nabi memang di Nabitta. Inilah yang diajarkan oleh kita. Wa ballighna Ramadan, wa ballighna Ramadan, eh Puang, pasiruntuka kasi uleng Ramadan, pasiruntuka. Kenapa? Keistimewaannya bulan Ramadan, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Inilah yang selalu juga kita ucapkan, "Wa ballighna Ramadan." Depa naumumkan Menteri Agama, engka naki, weh, melo kalau mattarawi, melo ni tama Ramadan, Masya Allah. Setengahna mani 10 naumumkan, iyaro lagi engka na to matinro ku bolana, rewa si mattarawi, nasa, oh, mattarawi ni. Masya Allah. Barang siapa yang bergembira, man fariha bidukhuli Ramadan, nappaki mario iye. Iya, insya Allah. Berarti yakko engka tau mario, engka tau de, engka to tau de na mario. Mappuasa si. De si to mappelo. De si to manre. Tabe, tabe. Iya. Ih, nappa tette asera, engkani okko Jalan Sultan Hasanuddin. Katu warkop okko tu pau makanja. Iya, Ci, oi, ini bero karacikiang. Biasa ka pattama ero ni bero. Iya, naro cikiang, Pak Ibu, Masya Allah. Ternyata silessureng tamana je tama okkoro. Makkali-kali cubbu, sangnge aja na je makkali cubbu. Engka anggota pura tama engkaro witai lalo ka witai tama, wobbi wenninna. Kaka. Kebetulan jamaahku, Pak Ibu, jamaahku. Karaka, wita ki je tama. Okko cikiang. Onnang ilena sa. Iya, na tu, Ustaz. De kulle mappuasa. Karaka iyaro ko tamaki mapa na kali-kali cubbuki pada ko meloki lari nasa. Naita gammaka matoakku. Mitaukang okko matoanna ne Puang Allah Taala. Karaka wae. Naita gamma pa mega naseng matoakku okkoro sa sekitar. Naita gammaka. Karaka magi ko naitaki. Napassaraki ga sibawa nurina naseng ai de to jolo kapang. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Berarti engka tau mario, engka tau de na mario. Kemudian, to tama na uleng Ramalang. Iro uleng Ramalang makkedai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iro Ramalang syahrul maghfirah, uleng addampengeng dosa. Insya Allah nigi-nigi muttama Ramalang, nadapi uleng Ramalang, jangan pernah sia-siakan nasaba magi. Iyena uleng Ramalang, Pak Ibu, uleng addampengeng dosa, naseng Nabitta. Engka dua onroanna naddampengi dosata Puang Allah Taala, di malam hari dan di siang hari. Ini. Siapa mereka yang diampunkan dosanya di siang hari? Man shoma Ramadana. Barang siapa yang berpuasa di bulan Ramadan. Iya. Nasaba teppe. Ghufira lahu ma taqaddama min zambi. Yaddampengiwi dosana, naseng Nabitta, iyaro pura laloe. Jadi, alhamdulillah, tasukkuru idi, Pak Ibu. Tomappuasa ri uleng Ramalang. Yang berpuasa di bulan Ramadan, kata Rasulullah, "Man shoma Ramadana imanan wahtisaban." ghufira lahu ma taqaddama min zambi. Ini di siang hari. Jadi ero tomappuasa insyaallah yaddampengeng dosana ko Puang Allah Taala. Jancinna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang kedua yang diampunkan dosanya di malam hari. Makanya Nabitta, "Man qama Ramadana." Barang siapa yang berdiri di malam hari. Nah, iya nih. Nigi-nigi to massempajang tarawih. Jadi ero de' na massempajang tarawih, tapi de' natama okkoe. Jadi aja tacerebeangi sempajang tarawih, Pak. Aja tacerebeangi sempajang tarawih, Bunda. Jangan sampai gara-gara zaman-zaman lino mi, na de' tolo mattarawih, boy, tabe-tabe, Pak. Tasagamai makkada tadapi mopi uleng ramalang matu, tau pole, belum tentu, Besti. Oi, Bu. Oi, Bu. Tabe, Bunda. Ya, mapparengerang, Bunda, mapparengerang. Biasa toje tu ibu-ibu, ya, ko 10 terakhir bulan Ramadan, de'na nalo mattarawih gara-gara aga je. Ya? Napaham mana je tu? Tabe, Bunda, mapparengerang, ma. Jangan sampai gara-gara iya tu mi beppae, Bunda, na de' tolo mattarawih. Man qama Ramadana imanan wahtisaban. Nigi-nigi tau berdiri di malam hari, yang dimaksud adalah melaksanakan sholat sunnah tarawih. Makanya di bulan Ramadan, yang wajib dijaga, yang sunnah ditambahi. Ya. Nasaba magi wai sininna kedo-kedota okko uleng Ramalang. Masya Allah, yaddampengi okko Puang Allah Taala. Silessureng malebbikku nennia tomatoa malebbikku engkae hadir. 10 ni menne. Ditambahi pi. Ya, iya, tambahi pi. Iya, tabe. Tabe, Pak Ibu. Melo toka jero mappasa-pasa makkeda, nasaba metta mupa ji Ramalang, nappa ji yang kelima lamo, ya, alhamdulillah. Jangan sampai iya Ramalang sesuai dengan yang disabdakan oleh baginda Rasulullah. Makanya Nabitta, "Kam min shaimin laisa lah." Menreni tingkatanna, menreni tingkatanna. Makanya Nabitta, betapa banyak orang yang berpuasa, kata Rasul. "Kam min shaimin laisa lah illal ju'u wal atas." De'gaga nalolongeng okko puasana. Iya. De'gaga appala puasa nalolongeng, makanya Nabitta. Yang dia dapatkan hanya lapar dan dahaga saja. Magi? Ternyata tabe pae. Aja tacarepaiwi uleng Ramalangnge. Makanya sebelum masuk bulan Ramadan, ya, tapi ko de'pa nengka tapigau'i, makkukue nae. Amalkan ki ini. Pekkogi carana, Ustaz? Aja lalo ki nengka tacarepai uleng Ramalangnge. Bulan Ramadan ini adalah bulan suci, Pak Ibu, sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Bulan suci artinya apa? Iya ko muttama nakki okko Ramalangnge, sesungguhnya kita juga ini harus suci. Oh, nalanna kipas. Nasuro memang tu ka mettai ya. Napassui, napassui ta ase dudukna. Tukatte. Jadi, pekko carana, Ustaz, ada dua, Bunda, yang perlu kita bersihkan. Hubungan kita kepada Allah dan hubungan kita kepada sesama manusia. Bagaimana caranya mensucikan hubungan kita kepada Allah? Setiap meloki massempajang tahajud, tabe. Iya ko meloni massempajang tahajud, Pak Ibu, tabe, aja tallupai massempajang tobae. Iya. Sarekkuammengngi bulan Ramadan, sesanna bulan Ramadan matu, engkaki mapaccing, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Artinya, purani lau dampengeng sininna dosa-dosata okko Puang Allah Taala. Iya. Biasa maneng mokki moto tangnga benni? Oh, iya. Sebelum sholat tahajud, massempajang sunnah taubaki. Iya. Pada biasa ni massempajang tu, mapparingerrang ma, Pak Ibu. Iya. Usalli sunnata tauba rakataini lillahi ta'ala. Iya ko de tapale bahasa Arabna, tapa bahasa Indonesia. Iya ko de tapale bahasa, de tosseng bahasa Indonesia, tapa bahasa Ogi kana. Iya. Manniaka massempajang toba ruang rakang karena Allah Ta'ala. Allahu Akbar. Makkedai gurutta Kiai Haji Abdul Somad, di rakaat pertama membaca Al-Fatihah, lanjutkan dengan surah Al-Kafirun. Tapala maneng kapang Al-Kafirun? Iya, qul ya ayyuhal kafirun. Biasa mi tu de nengka, de namelo lettu. Okko tu tapputar, tapputar, tapputar. De. Wala antum abiduna ma a'budu, wala ana abidun ma abattum, wala antum abiduna, wala antum, oh, maaf, iya, de namelo pettu-pettu. Di rakaat kedua membaca surah Al-Fatihah, lanjutkan surah Al-Ikhlas. Ya, Ko de tapalai surah Al-Ikhlas, Qul huwallahu ahad, silampe-lampe mai. Pura iyaro, to mabbarasallang, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah." Mohonkan ampun kepada Allah. Semua anggota tubuh kita tello addampengeng ko Puang Allah Ta'ala. Dalam hadis qudsi makkeda Puang Allah Ta'ala, "Saya malu kepada hambaku." Iya ko millau dampengi atakku ri tangnga bennie, dia angkat tangannya memohon ampun kepadaku, lalu kemudian saya tidak ampunkan, kata Allah, saya malu, kata Allah. Masiri Puang Allah Ta'ala, Pak Ibu. Iya. Alena paui sendiri, masiri ka ko millau dampengi atakku ri tangnga bennie, nellau dampengengi alena, de uaddampengi. Jadi itu artinya terbuka untuk kita untuk selalu dimaafkan oleh Allah. Appammula okko dosana jaritta, "Eh, Puang, addampengi kasi dosana kasi jarikku, Puang, eh." Biasa tu kasi nala bawammi rambutanna tauwe, maccobami de nalliwi. Ibu, biasaki, Bunda, biasaki? De makkutana, Mak, biasaki? Oh, de. Engka pabalu rambutang. Kada kawa, mapa jadi tuli tastel iyaro timbangatta ro. Naseng aga toje, naseng nakko de kuappakkoi kasi e. Tassiddi naseng oto no maccoba, tassiddi mi kilo nelli. Iya ko de naseng ko stelli naseng timbangangnge, rogi ka kasi. Oh, iya, iya, iya. Cocok toro alasanna kasi. Pabbalu-balu. Jadi tabe hepae. Biasa lebbaki je lo maddara-dara, Pak, de nangka to mattana kaluku, to bicca kaluku rewa. Biasa ki, Pak, de. De nangka to mattana loka, iya engka loka na tetteli. Naseng anunna moje keluarga, iya anunna toco ni tania anutta. To panrita, tania je anu moje itu. Iya, tabe, Pak. Jadi, menre sioko matae, eh, Puang. Addampengi kasi dosana kasi matakku, Puang, iya na kasi matakku kasi, wih, kamata-mata kasi. Iya na kasi matakku sesse kasi lakkaiku sappa dui kasi, Puang. Iya, Bunda di, Bunda di, tata. Ayo, Bu. Ayo, Bu. Tai, Bunda. Makkeda Imam Al-Ghazali, tapi tabe. Memang sipa'na tu makkunrai, tuzibul mar'i bi zifatil agniya, masipa tau sogi memang tu makkunrai, Pak. Kata Imam Al-Ghazali, iya tu makkunrai masipa tau sogi, agi-agi naita itu melo nelli. De'ga nakko, Bunda? Dari matanya itu perempuan. Opa, makkeda lakkainna, "Iya mako je sayang, meloka melli jibla." Makkeda lakkainna, "Oh iya, ko jilbab mani sayang, namu tellu elli ni, masempo mi jitu." Naseng, "Oe, Pak, tania jilbab makkoro, makkeda jilbab, na jilbab sisesa." Oh, namu siaga ko jilbab sisesa, elli moi sayang, de toji tu namasoli. Makkeda benena, "Eh, 1,5 juta ellinna." Ah? Jantungangi. Tabe, Pak, tabe, Pak, tabe, mamparengarang apa di? Engka tu jilbabna makkunrai makkokkoe, Pak, nasuro gammaki melliwi, millau tulu gammai, nasappa meloka melli sisesa, tabe, Pak, liwa tu tanrena hargana. Tas-1,5 juta, Pak. Bahkan ada ibu-ibu pejabat saya tanya, ada yang 6 juta harganya, Pak. Jibla. Di, Budi? Masuli majuta. Asanna mopa, Pak, sisesa, masessa memang toki. Gitu. Asanna ero jibla, jilbab, Pak, sisesa, ai masessa memang to. Iyana tu ampai engko engka ko kape-kapena tu to tere monri makkada, "Aya, ajjamaki passisesa baineta." Katu ko kape-kapena to tere. Masya Allah. Jadi mohonkan ampun kepada Allah, dosa mata kita kepada Allah. Nosi ko parimau, ya Puang, perkenankan hidung ini mencium bau surgamu, ya Allah. Nosi ko timu, ya Allah. Addampengi kasi timukku kasi, Puang. Iyana kasi tulin nanna-nanna. Bunda. Tabe Bunda, tabe mamparengarang Bunda. Khusus di bulan Ramadan itu, pappisauni jolo nanna-nanna kasi Bapak. Pura pasi malleppo tau. Ya ko meloki. Khusus di bulan Ramadan ini Bunda deh. Tapappisauni jolo. Mohonkan ampun kepada Allah semua dosa-dosa kita. Iya. Oh, itulah yang kita. Mohonkan ampun kepada Allah, insya Allah semua yang kuburan ila dampeng ko Puang Allah Ta'ala, dampeng Puang Allah Ta'ala, masiri Puang Allah Ta'ala, ko dampeng. Ini yang pertama, hubungan kepada Allah. Yang kedua, aja kita carepai uleng ramalangnge. Karena hubunganta kepada sesama manusia. Papaccingiwi. Pekko carana usah dipaccingi, he. Tapi ero ko engka pada tapura taewa sisala bali bolata, lo memang naki melo dampeng okoro. Iya ko de pa nengka to ila dampeng ri wettunna melo tama ramalang, makkokkoe matu bunda. Oh, Ibu. Iya ko engka tabali pura sisala bali bolata, takatto memang ni bolana matu. Assalamualaikum. Iya ko je tu. Iya je. Mak Nelina. Mako je, ai, itu saya dampa-dampeng selessureng. Weh, wallupai je ro wettunna melo tama ramalang. Weh, lisu nako, lisu nako, lisu nako, de wadampengi ko. Iya ko pura tonaki melo dampeng bunda tawe. Alena mani punna urusan ko Puang Allah Taala. Iya natu sussana Ustaz. Peddi ati akkadua gammaka. Loka kasi melo melo dampeng, weh, nasampeang mi limakku. Aga na melo pigau. Tasappai nomoro'na bunda. Sappai nomoro'na. Oh, biar nanae. Nak, engka duit 5000 e. Yalengngi duit 5000. Loko millauang ero na, ya, na. Nomor HP-na jero. Tanta Rita. Loni ananae millau nomor HP-na, lisu makkada, "Tanta, tanta, tanta, de gaga gare HP-na." Makkadai, "Iyaro duit 5000 nakkenroi, nasapurani kubalanca, oh, rugi akkaduani." Iya ko pura naki mannia makkoro bunda, apalagi ko taruntuni nomor WA-na, tacetti, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di bulan Ramadan ini, to siaddampa-dampengeng silessureng. Tennapodo mennang napabbarakkai puasata Puang Allah Taala. Hormatku dari Sitti." Masya Allah. Naddampengini Puang Allah Taala, mapaccini hubungatta lao ri Puang Allah Taala, mapaccing toni hubungatta lao ri padatta rupa tau. Alhamdulillah. Iyana yang dijamin diampunkan dosanya ketika dia berpuasa di bulan Ramadan, akan diampunkan dosanya, dan ketika dia berdiri di malam hari, insya Allah. Bapak Ibu sidang jamaah subuh yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. 20 ni menit. Elo mopi ga monro? Aja na tokkari ditambah-tambah nampa tau kan. Jadi ustaz sih. Itta topo ga bicara. Ternyata tabe pai be. Iya tu setangnge, Pak, memang iya tuda-tudatta iya subuh, Pak, disaksikan oleh malaikatnya Allah. Nasabbi malaikat. De nasabbi bawangngi, tapi millau doangngi malaika'e, "Eh, Puang, sininna atatta iyaro jamaahna Masjid Al-Ikhlas samping rumah sakit Lasinrang, Puang. Sininna iyaro engkae tuda-tuda, Puang, taddampengiwi sininna dosa-dosana, Puang. Jangan Engkau biarkan dia tinggalkan tempat duduknya, ya Allah, sebelum Engkau ampunkan dosa-dosanya." Masya Allah. Tapi namuto mana engka malaika'e sabbiki iya subuh, Pak. Tapi setan juga luar biasa caranya menggoda kita, Pak, Ibu. Iya, luar biasa tu setangnge, Pak, batena goda. Pekkogi carana goda ro setangnge, ko to maringkalinga cara magama, we, naburrungi matae. Carana supaya mototo ero tacakkaruddu. Naburrungi matae, iya mene tu ampai ko to maringkalinga ceramah apa agama, Pak. De toji tu cakkaruddu tapi simangaleng-aleta. Pappisau ni je itu saya, itu mana, mana, mana. Laleng atinna. Ternyata itu adalah caranya syaitan, Pak, Ibu, sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Yang kedua, syaitan menyimpan paku di bawah tampanta. Paku syaitan namanya, makanya ko engka to maringkalinga cara agama biasa tu kisu, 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 pura silokana lo kiri, tetto simaga si hetabe. Nakenna gamani pakunna setan. Yang ketiga, caranya setan menggoda kita ini meniupkan angin dalam perut kita. Supaya to melo makkabbeang. Ah, melo kajiane. Lisuki masjid. Ilattuki mulai. Ai, de tu je. Itulah caranya setan. Memang mengkarupa. Apalagi ko to melo massempajang tu, oh, iya ko to melo massempajang, Pak, degaga je perasaan, Pak. Degaga perasaan. Tiba-tiba, Allahu Akbar. Tapangka perasaan. Itulah caranya setan. Biasa ki, Pak, Ibu? Ibu, biasa ki? Iya. Itulah caranya setan mengganggu kita. Ampai ya ko engka to massempajang, engkoi masigi, na macella tapana massempajang, aja taganggui, aja taganggui. Mungkin dia sementara berjuang antara hidup dan mati. Itulah caranya setan, Pak Ibu, sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Baik, Bapak Ibu, sidang jamaah subuh yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, yang wajib dijaga, yang sunnah ditambah, tatambaiwi. Massempajang, Puraki massempajang tarawih, massempajang witir, massempajang tahajud, massempajang toba. Terkadang juga biasa ki massempajang tasbih, Pak, di? Biasa ki massempajang tasbih. Iya. Tapi, Pak, iya tu sempajang tasbih, tapigaui, tapigaui, tapigaui. Iya, ko de taullei satu kali dalam sehari, satu kali dalam seminggu. Ko de taullei satu kali dalam seminggu, cukup satu kali dalam sebulan. Iya, ko de taullei satu kali dalam sebulan, cukup satu kali dalam satu tahun. Iya, ko de taullei, cukup satu kali dalam seumur hidup kita. Tapi, Pak, passidekkana watakkalewe, iyanatu sempajang tasbih. Kurang lebih sendi-sendi kita ini 300 sendi yang ada dalam tubuh kita. Ternyata itu sempajang tasabbewe 300 tasbihnya, artinya makkeda itu panritata, passidekkana watakkalewe iyanatu sempajang tasbih. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi tatambaiwi. Mudah-mudahan insyaallah sarekkoammengngi uleng ramalangngewe nalengki adisingeng Puang Allah Ta'ala lettu selesai. Amin ya rabbal. Nangkaki makkasiwiang, Pak, ipakanjaki sempajatta, sempajang lima wattutta, sempajang wajibta, makkutoparo insyaallah itambah-tambai iyaro sempajang sunnata. Mudah-mudahan di akhir bulan Ramadan, setelah kita melaksanakan salat Idul Fitri, la'allakum tattaqun, wisudaki iyaro essone, lalu kemudian ditelta menjadi orang-orang yang bertakwa. Amin ya Allah, amin ya Rahman, amin, amin ya Rabbal Alamin. Marilah kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلالك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم ربنا اغفر لنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغارا، ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك سلامة في الدين والدنيا والآخرة، وعافية في الجسد، وزيادة في العلم، وبركة في الرزق، وتوبة قبل الموت، ورحمة عند الموت، ومغفرة بعد الموت. اللهم هون علينا في سكرات الموت، والنجاة من النار، والعفو عند الحساب. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. آخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.